الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Къардашлар, насигьатгъа гьакъыбыз ёкъ буса да, сёйлейчилеге гёре, шу Миъраж гечени гьакъында бир-эки сёз айтайыкъ, билген кюйде. Биз яшап турагъан Ражаб ай, къардашлар, бугюн Ражаб айны 21-и, 2 февраль, 24-нчю йылда насигьат, иншааллагь, багъышлана Миъраж гече, Ражаб айны Миъраж гечеси, 24-нчю гечесине, Миъраж гече деп айтагъан гечесине. Бу йыл 27-нчи гече, иншааллагь, гележек бизге 7-нчи февральда, арбагюн. Ражаб айны Миъраж гечеси 7-нчи февральда, арбагюн гележек, иншааллагь. Насигьатны артында дагъы да эсигизге салажакъбыз. Яссы намазгъа, шу уллу межитге, иншааллагь, жамаат намазы да къылып болур йимик жыйылажакъбыз, Аллагь буюрса, арбагюн, шу биз айтагъан 7-нчи февральда. Яссы намаз шо гюн чакъырылажакъ 18 сагьат 32 минутда. Дагъы ишлери онда-мунда барагъан ерлеригизде де кютюп, межитге етишмеге къарайыкъ, иншааллагь. Ибадатгъа берсинлиги насип болсун. Къардашлар, бу Миъраж гече деп айтагъан гече Аллагь ягъында бек сыйлы, уллу ерни тутады. Бу гечени ичинде Аллагьу Таала сыйлы Пайхаммарыбызгъа, алайгьиссалату вассаламгъа, кёп уллу даражалагъа гётерген гечесидир. Оьзюнден къайры не инсанны, не жинни, не малайикни гётермейген кепдеги уллу даражалагъа гётерген. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Суратул Исра деген сурада биринчи аятында Аллагьу Таала айта оьзюню гьакъында: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. Есибиз Аллагьу Таала оьзюню Къуранында оьзюню гьакъында айта туруп сёйлей. Аллагьны тийишсиз сыпатлардан тазалайман деп айта. Аллагьу Таала оьзюню тийишсиз сыпатлардан тазалай туруп, тасбигь эте туруп айта. Алай Аллагь оьзюню къулу Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны юрютген Масжидул Гьарамдан, Маккадагъы шу Каъба уьйню дёрт де янындагъы межитге Масжидул Гьарам деп айтылгъан. Алып юрютген Масжидул Гьарамдан Байтул Мукъаддасдагъы, гьали биз билеген, барыбыз да эшитген, Палестинадагъы Акъса межитге алып юрютген деп айта. الذي باركنا حوله. Алай масжид, оьзюню биз дёрт де янын къуршагъан берекет булан деп айта Аллагьу Таала. Палестинадагъы Акъса межитни сыпатлай тура Аллагьу Таала оьзюню Къуранында. Гёрсетмек учун ол Пайхаммаргъа, алайгьиссалату вассалам, бизин гючюбюзню, къудратыбызны, Аллагьу Тааланы ишлерин гёрсетмек учун деп айта Аллагь. Ол Аллагь гьар бир затны эшитеген, гьар бир затны гёреген Аллагьдыр деп айта Аллагьу Таала Къуранда сыпатлай туруп шу болгъан ишни. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны Аллагьу Таала Маккада турагъан заманында, ибадат этип турагъан вакътисинде, бир юхуну да явну да арасында йимик, шолай бир, бираз юхусурап турагъанда йимик, гёзюне юху гелмей турагъанда йимик, шолай заманында Маккадагъы сыйлы Масжидул Гьарамдан Акъса масжидге, Палестинадагъы, буракъгъа да миндирип юрютдю деп айта. Ондан кёклеге гётерип, шолай даражалар берген Аллагьу Таала Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи вассалам. Гьатта Жабрайыл малайик де етишмеген даражалагъа Аллагьу Таала етишдирген бизин Пайхаммарыбызны, алайгьиссалату вассаламны. Есибиз Аллагьу Таала оьзюню сыйлы болгъан досу Расулуллагьгъа, алайгьиссалам, булан, шу биз гьали бары намазны ичинде охуйгъан «Аттагьиятул мубаракатус салаватут таййибату лиллагь» деген шу аттагьият деп къоябыз. Шу Аллагьу Тааланы да, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны да арасында болгъан лакъыр сёз. Шо аттагьиятны биз барыбыз да билеген кюйде намазланы ичинде де охуйбуз, Аллагьу Таала борч этген саялы. Абдуллагь ибну Умардан, радияллагьу таала ангьумадан, гелген гьадисде айтылды. Башда бизин умматгъа Пайхаммарыбыз айтгъан сёз бу, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Башда бизин умматгъа 50 намаз борч этген эди деп айта Аллагьу Таала. والغسل من الجنابة سبع مرات. Адамгъа киринме борч болгъан заманда, биз гьали билебиз, не этгенде борч бола адамгъа киринмеге. Шо борч болгъан заманда Аллагьу Таала инсангъа етти керен киринмекни де борч этген эди деп айта. Гьали йимик бир тюгюл, етти керен борч этген эди деп айта киринмекни де. وغسل البول من الثوب سبع مرات. Адамны опурагъына, къаркъарасына нажас тийди буса да, шону да етти керен жувма борч этген эди деп айта. Гьали биз бир керен жувгъанда таза бола буса, башлап етти керен Аллагь борч этген эди жувма деп айта. ولم يزل صلى الله عليه وسلم يسأل ربه حتى جعلت الصلاة خمسا. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа Муса пайхаммарны алайгьиссаламны берген насигьатларына гёре, сени умматынг шу намусдан къутмагъа болмас, геч болгъунчагъа Аллагьу Тааладан тилеп, енгилеп, деп айта туруп, Муса пайхаммар алайгьиссалам Пайхаммарыбызгъа саллаллагьу алайгьи ва саллам Аллагьдан тилей туруп, намазланы бешге тюшюрдю деп айта. Киринме борч болгъан адамны киринмеклигин бир керенге тюшюрдю деп айта. Еттиден. Опурагъына, уьстюне нажас тийди буса, шону да бир керен жувмакъ булан бютюн бола этеген кюйде этип, енгил этди деп айта Аллагьу Таала Пайхаммарыбызны саллаллагьу алайгьи ва саллам гьюрметини уллулугъуна. Аллагьу Тааланы янындагъы ва Муса пайхаммарны алайгьиссаламны насигьатларындан бизин Пайхаммаргъа этилген. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «أكثروا من الصلاة على موسى». Сиз Муса пайхаммаргъа алайгьиссаламгъа салаватланы, салынагъан салаватланы кёп этигиз деп айтгъан. Муса пайхаммар алайгьиссалам йимик мени умматымны бек гьайын этген пайхаммарланы гёрмедим деп айта. Къалгъанлары да гьайын этмеген деген маъна тюгюл. Муса пайхаммар бек къасгъыргъан эди деп айта. «فنعم الشفيع كان لكم موسى». Нече де яхшы шапаатчы бар сизге Муса пайхаммар алайгьиссалам деп айта эди дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Неге тюгюл Муса алайгьиссаламны яхшылыгъындан Аллагьу Таала бизге намазланы санавун беш этди буса да, гьадисде айтылгъанына гёре, «الحسنة بعشر أمثالها», савап ягъын буса 50 намаз кюйде къойгъан Аллагьу Таала. Оьзюню чомартлыгъындан, къардашлар. Уллу яхшылыкъ, уллу чомартлыкъ, къардашлар. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال. Анас асгьабадан радияллагьу таала ангьу айтылына: «قال رسول الله صلى الله عليه وسلم», Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп Анас асгьаба хабарлай. Мен шо Миъраж гечесинде Аршны тюбюнде 70 шагьарны гёрдюм деп айтды дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Гьар шагьарны уллулугъун шу сиз яшап турагъан шагьарлардан 70 керен уллу эди деп айта. Гьар шагьарны уллулугъу сиз яшап турагъан шагьарлардан, Макка болсун, Мадина болсун, шу шагьарлар булан тенглешдирип айта эди деп айта. 70 керен уллу эди деп айта. Шу шагьарлар малайиклерден толгъан эди деп айта. Оьзлер тасбигьлер этеген, Аллагьны тийишсиз сыпатларындан тазалайгъан ва айтагъан оьзлени тасбигьлеринде: «اللهم اغفر لمن شهد الجمعة». Аллагьым, сен жума гюн жума намазгъа баргъан адамланы гюнагьларындан геч деп тилей эди деп айта малайик. Жума гюн жума намазгъа баргъанланы гюнагьларындан геч деп тилей эди. Бирлери тилей эди деп айта: «اللهم اغفر لمن اغتسل يوم الجمعة». Аллагьым, сен геч жума гюн жума намазгъа киринип баргъанлар, адамлардан геч деп тилей эди деп айта. Бирлери жума гюн жума намаз къылгъанлардан геч деп тилей эди буса, бирлери буса жума гюн жумагъа киринип баргъанланы, муъминлени гюнагьларындан геч деп тилей эди деп айта. Къардашлар, гёресиз, Есибиз Аллагьу Тааланы чомартлыгъын бизге бакъгъан якъда. Оьзюню досу болгъан бийибиз Пайхаммар алайгьи афдалу салату вассаламгъа бакъгъан якъдагъы сюювюн, гьюрметин. Кёп уллу макътавлар болсун Есибизге, къардашлар. Бизин бусурманлардан этип къойгъандан къайры, бизин жумагъа гелеген муъминлерден этгенге Аллагьгъа минглер булан битмейген макътавлар болсун. Эгер де, къардашлар, гьали бугюн чыгъа жумадан, намаздан, башгъа Аллагьу Тааланы борчларындан анталар бар эди буса да, бир Аллагь учун тилеймен биз Аллагьдан бизге эс тапдырмагъын. Аллагь эс табайыкъ, башгъа эс тапмай турагъанлар бар буса, эс тапдырып тилейик болгъан къадарда. Сонг дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам хабарлап тура бу гече болгъан ишлени. Дагъы да гёрдюм деп айта Расулуллагь алайгьиссалату вассалам, женнетни къапусуна язылып деп айта. Кёклер гётерилген вакътисинде женнетни, жагьаннамны бары да Аллагьу Таала обычный инсанлагъа гёрсетмеген затланы Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва саллам шо гечесинде гёрсете тура. الصدقة بعشر أمثالها деп язылгъан эди деп айта женнетни къапусуна. Гьар этген яхшылыкъ азындан къаршысына 10 яхшылыкъ этип бере Аллагьу Таала деп язылгъан эди деп айта женнетни къапусуна. والقرض بثمانية عشر, борчгъа бермек буса деп айта, борчгъа бермек адамгъа. Ону савабы 18 керен артыкъ болур деп айта. Неге тюгюл, садагъа этмек инсанны оьзюню къолундагъы иш дагъы, сюйсе эте, сюймесе этмей, гюнагьгъа тюшмей. Эгер де бир къардашы гелип борчгъа тилегенде, шогъар борчгъа бермек булан Аллагьу Таала шо борчгъа берген адамны даражасын шо даражагъа гётере деп айта. Сонг Расулуллагь алайгьиссалату вассалам айта: «Мен гёрдюм Ризван малайикни алайгьиссаламны. Женнетни хазначысы болгъан Ризван малайикни гёрдюм», – деп айта. «Ол менден бек сююндю», – деп айта. «Мени къаршылады, саламлашды, сорашды», – деп айта. «Мени женнетге де гийирди», – деп айта. Женнетлени ичиндеги ниъматланы гёрсетмек учун. «وأراني فيها من العجائب». Женнетни ажайып затларындан гёрсетди магъа деп айта. Олай ажайып затлар, оьзлени Аллагьу Таала оьзюню герти муъмин ва муъминат къулларына ваъда этген, сёз берген деген маъна. Гьеч гёз гёрмеген, къулакъ эшитмеген, юрегине де гелмеген кюйдеги яхшылыкълар ва сыйлылыкълар. Гьатта Аллагьу Таала мени асгьаба ёлдашларымны даражаларын гёрсетди магъа, женнетдеги болажакъ даражаларын деп айта. Женнетде мен гёрдюм деп айта агъылагъан оьзенлени, булакъланы. Бир тавушдан эшитдим бир вакъти деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. «آمنا برب العالمين» деп айтагъан, къычырагъан тавушдан эшитдим деп айта. «Биз иман салгъанбыз аламны еси болгъан Аллагьгъа», – деп къычырагъан тавушлар геле деп айта. Мен Ризван малайикге сорадым деп алайгьиссаламгъа: «Бу кимлени тавушларыдыр?» – деп айта. Ризван малайик магъа айтды деп айта: «هم سحرة فرعون وأزواجهم». Шу тавушлар Фиръавнну вакътисиндеги сигьручуланы тавушларыдыр деп айта. Къардашлар, биз Фиръавнну вакътисиндеги сигьручуланы хабарын эшитгенбиз, билебиз. Буса да гиччирек эсигизге салмакъ учун айтайыкъ бир гесегин. Фиръавнну вакътисинде сигьручулар болгъан. Фиръавн Аллагьны душманы болгъан. Сиз де билеген кюйде, «Мен Аллагьман». Индемей де Аллагьман деп айтмай болгъан, «Мен сизин уллу болгъан Аллагьыгъызман» деп айта болгъан. Инсан суратдагъы адам шончакъы адашгъан болгъан. Оьзюню къавмун оьзюне къуллукъ этдире болгъан. «Мен сизин Аллагьыгъызман» деп. Баягъы Муса пайхаммар алайгьиссаламны Аллагь янындагъы, Аллагь берген пагьмусун гёргенде, бу сигьручулар, бу Фиръавнну алдында Муса пайхаммарны гертилигине мюкюр болуп, Аллагьны гючюне де мюкюр болуп, шу индемей инсан этип болагъан зат тюгюл шу этеген затлар, Аллагьдан болуп тюгюл эсе болмажакъ эди шу затланы этип деп, шу сигьручулар Муса пайхаммар алайгьиссаламгъа гертиден де пайхаммар деп мюкюрлюк этген. Ва шо зулмучу, о нечакъы гючлю зулмучу пача буса да, шо Фиръавнну алдында шо Муса пайхаммаргъа барысы да иман салгъан. Шо «آمنا برب العالمين» деген шо тавуш женнетде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Аллагьу Таала эшитдирген. Шоланы даражасын билдирмек учун. Сонг Расулуллагь алайгьиссалату вассалам женнетни ичинде: «لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك», – деп, бу макътав сёзлени эшитди деп айта. Оьзлени биз гьажгъа баргъанда, гьажгъа баргъанда сыйлы Маккада охуйгъан тасбигьлени эшитди деп айта. чыгъадыр деп, Жибрил малайикге сорадым. Арвахул хужжаж, бу тавушлар дюр гьажланы тавушлары, жанларындан, рухларындан гелеген тавушлар дюр деп айтды Жибрил малайик алайгьиссалам. Ва самиъту такбир, бир вакъти мен «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар» деп, биринден бири бек арив кюйде, ярыкъ кюйде, гючлю кюйде къычырагъан, такбир салгъан тавушлар эшитдим жерни ичинден деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Булар кимлени тавушларыдыр деп Жибрил малайикге сорадым дей алайгьиссалам. Булар дюрдюр Аллагь учун къазават эте туруп, жанын берген шагьитлени тавушлары деп айтды Жибрил малайик алайгьиссалам. Сонг мен тасбигьлер эшитдим деп айта. «Субгьаналлагьи валгьамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагьу валлагьу акбар» деп, тасбигьлени тавушларын эшитдим деп айта. Биринден бири арив чыгъагъан. Булар кимлени тавушларыдыр деп сорадым дей Жибрил малайик алайгьиссалам. Жибрил малайик айтды дей, булар сенден алда гетген пайхаммарланы тасбигь этеген тавушларыдыр женнетдеги деп айтды. Муну йимик дагъы да кёп-кёп сыйлылыкъланы гёрсетген Аллагьу Таала Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламгъа бу сыйлы гече. Сонг Расулуллагь алайгьиссалату вассалам айта, ондан сонг магъа жагьаннамны гёрсетди деп айта. Ол жагьаннамны къапусуна язылгъан эди: «Мактубун ва инна жагьаннама ла мавъидугьум ажмаин». Гьакъ кюйде жагьаннам олагъа Аллагьу Таала ваъда этген ердир барысына да деп айтып язылгъан эди. Олар кимлердир? Аллагьны борчун кютмей, намаз къылмайгъанлар, ораза тутмайгъанлар, Аллагьу Тааланы борчларын кютмейгенлер, мунафикълар, капирлер ва гюнагьчы къуллар. Сонг мен бир малайикни гёрдюм деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Ол гьеч магъа иржайып да къарамады деп айта. Мен бек ажайып болдум. Гьали болгъунча бу бары да пайхаммарлар Аллагьу Таала пайхаммаргъа ёлукъдургъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам, бу сыйлы гече. Оьзге малайиклени ёлукъдургъан, бары да пайхаммарны гёргенден сонг, гёргенден сонг сююнюп, иржайып, сорашып, шолай этегенде, муну айрыча гёрюп, иржаймагъанын гёрюп, бек ажайып болдум дей. Жабрайыл малайикге сорадым дей алайгьиссаламгъа. Бу къайсы малайикдир деп айтып сорадым. Ол жавап берди дей. Бу жагьаннамны хазначысы, жагьаннамгъа къарайгъан Малик малайик деп айтды дей. Аллагь оьзюн яратып бугюнге ерли ва къыямат гюн болгъунчагъа иржайгъан малайик тюгюл бир заманда деп айтды. Гьеч гишиге иржай болгъан буса, я Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам, сагъа иржайжакъ болур деп айтды. Ол заман Жабрайыл малайик алайгьиссалам Малик малайикге багъып айтды: «Гьаза Мугьаммадун саллаллагьу алайгьи ва саллам, фасаллим алайгьи». Бу Мугьаммад пайхаммар сыйлы болгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам, оьзюн Аллагьу Таала олай сыйлагъан, дагъы гьеч пайхаммарны, гьеч малайикни сыйламагъан кюйде. Сен бугъар салам бер деп айтды дей Жабрайыл малайик Малик малайикге багъып. Ол заман Малик малайик магъа салам да берди ва мени къутлама да къутлады деп айтды Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Сонг мен Малик малайикге жагьаннамны ичин гёрсетмек тиледим деп айтды. Малик малайик магъа жагьаннамны ичиндеги къаплавланы гёрсетме башлады деп айта. Оьзюню ичиндеги азап берилегенлер булан бирче. Аллагь сакъласын. فإذا فيها غضب الله. Мен жагьаннамны ичинде, деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Аллагьу Тааланы ачувун гёрдюм деп айта. Шо жагьаннамгъа сен бир ташны яда буса бир темирни ташласанг, шону гючлюлюгюнден, къаттылыгъындан шоланы ташласанг ашап къояр эди деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Сонг мен бир тайпа адамны, халкъны гёрдюм деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Оьзлер чириген гюрню ашай туруп. алейгьиссалам, булар ким адамлар деп айтды. Сонг да Жабраил алейгьиссалам. Жабраил малайик алейгьиссалам жавап берип айтды дей, булар адамланы этин ашайгъанлагъа Аллагьу Таала береген такъсир деп айтды дей. Гиши гишини артындан сёйлегенде, гъыйбат этип тил юрютгенде Аллагьу Тааланы онглагъан азабы деп айтды. Аллагь сакъласын. Къардашлар, гёресиз, нечик даражалагъа гётерген Аллагьу Таала бу сыйлы Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам. Даим бир де токътамай шюкюр этсек де, ону тийишли къадрусун берип де болмажакъбыз. Аллагь оьзю тюз ёлгъа тюзесин барыбызны да. Бу Пайхаммарыбыз къабуллагъан, гёрген, оьзю гёрген затны бизге айтгъандай йимик, алейгьиссалату вассалам, сююнжени Аллагьу Таала бизин сююндюрсюн. Жагьаннам ичиндеги бу къоркъунч азапдан Аллагьу Таала бизин сакъласын. Къардашлар, бу насигьатны артында узалатмай да къояйыкъ. Бир дагъы бир эсгерив салып къояйыкъ. 7 февральда, 7 февральда бу Ражаб айны 27 гечеси болажакъ. Мираж гече деп айтылагъан гече. Лайлатул Исра вал Мираж. Шо гече адатланып барыбыз да уллу межитлеге жыйылабыз. Гьар йыл да жыйылып юрютгенбиз. Иншаллагь, бу йыл да жыйылмакъ къастда. Аллагьны эсгермеге, зикрулар этмеге, дуаларда ортакъчылыкъ этмеге, къыйынлыкъда етишип турагъан къарысын къардашларыбызгъа дуалар этмеге бир Аллагь учун гелигиз, къардашлар, барыгъызны да чакъырабыз. Яссы намазны шунда къылар йимик, жамаатда да къошулуп, геч болмай гелерсиз. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашлар, жаназалар